tukin LPS chung komai cham lo en tu te lali swa Krista mingin atharin chi bai vek ule tukina hian sam som thum le parukna chang nga atanga chang sari mangin pathian pol na kan nei ho don ani sam som thum paruk chang nga atanga chang sari o lalpa ingil nei na chuwana te khiana oma irin om na chuan van dum te khi atongani ifel na chu pathian tlang te angania i ro rel te chu tui thuk zau tak angani o lalpa mishing le sa I hum him chin o pathian ingil nei na chu avahlu em mishing fa te chuan I thlanhuai an chu thin ti hi ania pathian that zia fakna ani hilai hi aro pui em maya hei khwa han fan te han chuan te mo tlang te ne thing te van te engkim pathian thil siam han en hian pathian ro pui zia hi tar lanin a thina helaya hian samjak tu point olalpa ingil nei na chu wana te khiana oma irin om na chuan van dum te khi tongani ati hialani pathian a han ngai to chian po le hianin a ro puia athuka nge mishing tong hian soifia zo lovani atrim ur theini mo pathian ro puizia pathian thil ti theizia han ngai to hian ifel na chu pathian tlang te angani I ro rel te chu tui thuk zau tak angani ten tiringot maya pathian rin omna pathian thatna pathian ngil nei na pathian mangai na pathian khongai na te han ngai to chiangila athuk a ro pui lut tukani mishing tong hian soyang khan a soifia zo phak rawa helai po hen samjiak tu hianin a soi vak ngai na she big lawani te han ti taila van te ingil nei na chu van te khiana irin om na chuan van dum te tong an ti ringota ifel na chu pathian tlang te angani I ro rel te chu tui thuk zau tak angani te tia kha pathian ro pui na kha nge nang a thuk zia a zau zia a san zia a sei zia soinan khan tiang khan aron te khinani o pathian ingil nei na te chu avahlu em mishing fa te chuan I thlanhuaian chu thina tiani pathian ngil nei na pathian that na hi ahlu em maya ama hnuaya a thlanhuai hi kan chu thinani mo mang an tak khi chuanin lalpa min tran pui ro lalpa min hum him ro lalpa kan tia tu po mai hian pathian hi kan au thinani nat na te kan chunga lo thlena mo har sat na te kan chunga lo thlena mang an na tak kan nuna alo thlen hianin tiang chuanin pathian hi kan au le thinani nge tu po pathian ngai sak lo dewa in sia hedia ang mi te po hianin mo nge pathian ai nga ma ka ti lo han te han tong vel mai te in khom po ngai sak lem lo te po hian nat na an chunga lo thlen te re thei na te har sat na te lo thlen tak hianin lalpa ti bokin an au thinani lalpa lo hi chu to pa hi chon tluk lu na hi kan nei lo chuwang chuan he pathian thuina soi mishing fa de chuan I thlanhuaian chu thina ti ni chuwang chuanin lalpa thlanhuai lalpa hum him na hi kan chu thina abi takin mang an na thi na harsat na rethei na mo soi chiat na mual phona a kong sanga kan nuna harsat na lo thlen te hian lalpa thlanhuai hi kan chu thina ni tukina po hian he program lo end me tu te po lalpa thlanhuai khalo chu ila ma se te kan ti du'a har sat na to chawa pathian naya pathian au kan ni te hi hla omani har sat na tok lo thei lo mo khatiang pathian kan au thei na turata na har sat na to nge ngai kher te hi kan ni hi hla oma chuwan chan har sat na kan to lutuk ma te mal som na kan chunga thlen te kan hlim lai te kan lom lai te an pathian sia ila anne na lom thu shilila ama naila ti chuan har sat na to khera lalpa au na din huna khan kan din angai kher don lovani minti shiom te minti tra te har sat na to khera minti har te pathian du dan ani lovani ti kha kan sia tangaya min khongaya min lainat ngoya ama thu oin hlim takin lengila mal som na dongila ne na nuna nungila ti chuan he dam chung hi hlim takin mangralila ama nen chatuan in leng du nila adu dan ber chu ni hlim tia khanin englai pon nui reng lamani lo kan ti to thin kha he mishing nuna chuan thina kan tok nge vek don mo kan mangai te ne na in then na hi thleng nge vek don chu kan tong to bokani
chu ba ka nat na te mo eng mo har sat na hi chu he nun he mishing nun fam kim loina ken telani ni ma se chu mi kara chu mi chunga chuan he na nuna lalpan min len tir thina testimony thar kan dong thina e pathian fakna alo chuak thina har san na kan to te chuan thuk le zwala pathian hnai na te po min ron thlen thina ni ma se kan soyang khanin e har san na to chawa lalpa awa nun phung pa ngai nuna ama hlat le si kan ni te hi ala le ani ti te po kan sia tanga ya e chu wangin e tukina hian lalpa that na ngil nei na te hi atharin lo shi thar le ila e lalpa lo fakila lom thu lo shilila kan har san na to te focus lawin khami chau kha en lawin lalpa mal som na kan don zong te kha tharin lo chiarila lom thu lo shilila ama lo fakila ti chuan pathian nge nyang thatna atharing kan mudon ani mishinga shim hian thira thim zonga clear negative mi te hi omania chung mi te tan chuan nun te hi ha thlak bik em ani pathian mi te chuan thil reng hi atha zong in positive kan clear te hi apoimo a pathian nen engkim ti theini pathian nen chuan kan hniang pathian in min ti damang lalpa omalom lalpan ka that na turin min tho sakang tia e atha zonga thil kan thil zela kan ngai tu na te hi e pathian du dan zonga transform pathian du dan zonga thak kheng zela khanga yani ti te po kan sia tanga yani le tu na hian tong tai na kan nei le anga taksanat na sang nei ten ti dam tu lali swa krista lo pan le ula ril runa thindung hliam te tharau nu na har sat na nei te pon kan lo pan le don nia tin he program hilal pan kan ta na min bua sai sakani wangin in thlashung lovila e tong tai pui ngai te lom thu sai na tur te le har sat na nei eng poin in lo thlen don nia eng area po eng zone po khani sera lalpa ina asut kian theilo ati dam theilo har sat na eng ma om lovani ti sia in e lalpa ne na lo thlen ula helaya po ron thlen zel ula kan lo ziak chuaka ni tin in tan kan lo tong tai thina ni ti in lo she thar don nia I tong tai yang olalpa chungnung ber kan fakache tukina hian I that na le ingil nei na te I mangai na te I do thei na te atharamin sia tirawangin kan loma kan sual na te angin kan chungai ti lova kan kholo na te angin min thung ru lova min mangai na le min lai nat na te hi na sem emalom thu kan shi che ani kan nun na ila zuwa tukina po he chung ko mai cham hun kan lamman thewang hian kan lome lalpa ilama min hibla nangma she chiang le zwal thei turin min puyang che tukina hian kan taksa na zong te lali swa krista mingin he na le dam na kan puang le a lalpa thlir tu te hi anom na huna tharau thiang himin local tlangla an kelera changan chip an ko chung an tak sa peng sang te lo fan chuak la lali swa krista wak na walte ti dam na chutu na hin lo thleng ro se tharau thiang lim tu na hian anom na huna lo khoi nga lang che lali swa krista mingin he na kan puange lali swa krista mingin dam na lo puang ro tu na ina na me ka khan lali swa krista mingin ti dam na lo puang ang che ti dam kan ni ta ti in ne na lo puang ang che ti chuan nal pa ril ru ha thindung hliam te lusun te khohar te rethei te sumle pa ya buai te midang in kar in rem lo na nei te ngai zong wanga buai te nu pakar buai te fa te wanga ril ru ha te lalpa kong sang ril ru ha na nei te ram ro rel na chung chang ril ru ha na nei te ko shan chung chang ril ru ha na nei te rong bol na har san na nei te kan ron di le lalpa nangman lo khoila lo chin fel sakla ilama lo hipla nangman ne na lo peng che lo thamwan ang che lalpa tharau nu na har san na nei mek te lo khoi ro ne nangma nei tu tak takan ni a kristan nun nei tu ni theinang kan ron di la piang thar lo te tun huna hian lalpa nangma an hne na in larla I chandam na thon pe khalo dong tu nei tu ni theina turin nangman lo tan puyang che piang thar to hnung to le te swalina boy mek te in thiam lo na nei te nalpa nangman lo siam tharla lo ngai dam la lo ti thiang dim la swal te sima I hnenan lo kir theinan nangma bokin lo tan puin ilama lo hi pangche voina ni leng in lo om puila tharau thiang himin lo zir tir la ilama lo hi pangche lali swa krista mingin chung chulom thu choi chung kanon di le amen le kan du tok le dona phone number kan ta la na hian in har sat na ten ron thlen zel don nia lalpan mal som vek cheu ro se
le